Iyo lai. Beta 01 Siloam 04 versus Sabana 01 FC. Hadapi Elka Susilo, Siloam 04, Silvester nomor punggung 91 bertindak sebagai kapten. Tony nomor punggung 75, Kristus nomor punggung 38, Peter nomor punggung 83, dan Ceno nomor punggung 46. Pemain cadangan, Lando nomor punggung 57, Ayo nomor punggung 64. Regen Siloam 04, Uang Kostum biru putih. Sabana 01 FC, dua pemain, Fadli nomor punggung 18, Marcelo nomor punggung 23 bertindak sebagai kapten tim, Sofian nomor punggung 16, Arif nomor punggung 29, dan Afici nomor punggung 15. Pemain cadangan, Marlon nomor punggung 21 dan Syara nomor punggung 11. Manajer Jabatan, uang kostum merah hitam. Wasit Bapak Senior, kita tunggu dari satu, Punggawa dari dua, Punggawa. Dari meja pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Mati, jadi. Beta bae-bae ya. James, sekarang James. James tuh. Itu kita tuh bola. Si bola. Ayo, ayo, semangat, Awas jang mati. Kaya tikus tadepe bagitu. Kaya tadepe deng batu bagitu. Akang seng masu. Dia punya respons itu terhadap Tovan. Cara lagi. Sisanya pakai angkat bola. Sabar, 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 sabar. Oke. Bisa itu, Jack. Itu, Jack. Jack khusus itu. Masih 0-0. Kita sisi gambar tiga. Ya, Bio. Oh, iya, iya. Ya, Ma. Ma, kita di Untuk para penonton, kami harap agar tidak memancing suara. Biarkan apa yang terjadi di lapangan itu menjadi penyelesaian antara wasit dan pemain. Hidup wasit. Ada Bung Yose. Yose tukang suara mau ngas. Wasit. Panas. Nah, ini enak, kan? Wah, saya kenapa? Lapor jadi giduk nih. Setiap hari betul. Ambil pusing habis. Saya memang pantas. Setiap hari kunci. Banyak istri yang begitu. Banyak istri yang begitu. Ada. Ini pemain tua, seng ada. Kita akan bikin sini lagi. Ya sudah. Suara dong. Suara itu ada hal yang Oke, oke. Maksudnya kita berapa? Mau bicara. Bagus. Air mata. Bagus. Oh, terlambat, terlambat. Beta suara su satu. Terlambat. Tanya, tanya kepala sekolah juga, ya. Dia. Wasit permainan Siloam 042, Tommy nomor punggung 75, masuk Ayat nomor punggung 64. Seng bisa, sayang, seng bisa. Dari tadi. Bagus sih. Jalan, cuy. Bola jalan. 2-0. Betul. Gas! Gas, Bang! Gas! Tambah! Wasit, wasit, wasit. Gas! Tadi kalo dia kayaknya gol. Iya, dari tanah masalah di sana. Iya, iya, kan. Iya, iya. Sabar dulu. Apa bola? Iya, iya. Patah. Buang lapang sini. Itu merek. Orang THR tuh jadi bahan. Itu dia mau goreng. Orang THR tuh jadi bahan. Bicara sombong. Tadi, Ri. Oni. Oh, tambah. Nonton kasihan saja. Mantap, mantap, mantap. Sporty. Ya, buka-buka gawang. Lihat. Gawang terindah. Kurang cipung itu e. Kurang cipung. Ayo kembali ke lapangan. Kurang, kurang. Ini sama melawan. Ayo, Sporty, balik situ, balik situ. Balik situ dulu. Bangkit. Sini baku terus. Oh, iya. Gaga. Gaga. 2040. Bisa paling si bola, orang. Dia main bola bahasa apa, bahasa itu?